hepsi şenniktä. Ya bak, ne gözäl gülüş büün güneşçiktä. Ne gözäl kuşlar çalêr, şılêêr güneşik. Eşil o toprak kimi gülcezlär açık. Yaamurcuk damnêr erä nicä gözyaşı. Ya, dostlarım, gülelim güneşä karşı. Ya, dostlarım, gülelim güneşä karşı. Biz dostlarlan annaştık, pişirecez tatlı imää. Kimidä ne var evdä, ne kadar çabuk getirmää. Kızıştırın ateşi, sayın bir-iki, kaç kişi. Çaun köbücek olsun, çünkü hepsi doyunsun. Ateştä tüter imää, biz doyamêêrız gülüşmää. Kenarsız bu sevinmäk, çaunda pişer imäk. Ya bakın, kaynêêr. Koy orayı iki suvan, kıy hem dä altı patlacan. Manca olacek o zaman. Yok zararı, bän banacam. Kaynadıkça o kaynêêr, bir alay işlär hep katılêr. Koyduk bir dä çukundur. Ya bakın, oldu bulgur. Bulgur? Ateştä tüter imää, biz doyamêêrız gülüşmää. Kenarsız bu sevinmäk, çaunda pişer imäk. Ateştä tüter imää, biz doyamêêrız gülüşmää. Kenarsız bu sevinmäk, çaunda pişer imäk. Ateştä tüter imää, biz doyamêêrız gülüşmää. Kenarsız bu sevinmäk, çaunda pişer imäk. Ateştä tüter imää, biz doyamêêrız gülüşmää. Kenarsız bu sevinmäk, çaunda pişer imäk. Bu imeyin dadı nesoysa bişeyä gelmeer. Hiç bişeyä. Kokêr gözäl, ama dadı yok. Benim dä hesabıma gelmeer bu imäk. Kalinacık, sendä sansın bir büük kiyat reţeptlärnän vardı. Neçin ona görä yapmadınız? Orada bulgurun reţepti yok. Hem dä bän onu büün evdä unuttum. Neysä, neysä, sanardım, ani sän o kiyatlan yatıp kalkêrsın. Bah! Bu imeyi ne görersin, ne iyersin. Oldu ne oldu. Ne var nicä yapmaa şansora, dostlarım? Afediniz. Haydi yapalım zakaz bir-iki piţa. Vah! Taa ii bir-iki kanatçık ateştä pişmiş ya da bir-iki ördek budu zakaz yapalım, a? Düz gidicilär. Siz naşey kokuttunuz bütün çayırı? Ne soy imää pişirmişsiniz burada? Kızlar vererlär master-klas imäk pişirmesindä. Aha, mah! Ne sän? Koku pek gözäl. E, dadı nicä? Dadısa hiç diil gözäl. Dädu, biz istedik bulgur yapmaa, ama neçinsä beceriksiz bir imäk oldu. Olsa birisi bizä bulgurun reţeptini annatsın. Gücenmeyin o kadar, kızlarım. İlkyaz vakıdı var bulgur sezonu. Onuştan sizin taa olacek kolayınız üürenmää, ne soy bulgur pişirmää. Nicä bunu annamaa, dädu, bulgur sezonu? İlkyazın var çok yortu, açan gagauzlar mutlak o gündä bulgur pişirerlär. Onnarın arasında var ölä bir yortu, Hederlez yortusu. Bu gün siirek evdä yapmêêrlar bulgur körpä kuzu yaanısından. O zaman bän ölä annêêrım, ani Hederlez yortusu bana deyni en sevgili yortu. Vaf! Dädu, annatsana bizä Hederlez yortusu için. Elbetki, annadarım, çocuum. Sesläyiniz. Vaf! Kelepircik, koş diktofonu. He, koştun şansora. Hederlez yortusu gagauzlarda sayılêr dedelerdän kalma en büük hem maanalı milli yortulardan birisi. Hem bakılêr mayın 6-sında, Görgilerin ayoz günü. Evel sayılarmış, ani bu gündän beeri yaz başlêêr. Ölä mi, dädu? Dooru, gözelinka. Çiçu, bir soruşum var. Sesleerim, ayolcuum. Var ölä bir adet gagauzlarda, Hederlez günü beygirlerdä atlı gezmää. Bunun ne soy maanası var? Bu gündä evel adamnar atlı pinip ekin meralarını dolaşarmışlar. Bakarmışlar, ne soy bereket olacek. Büünkü gündä sä Hederlez yortusunda yapêrlar yarışma beygirlerdä hem bedarkalarda atlı gezmäk. Ölä dä var, çocuum. Ya bak ayol, sän bunu da bilersin. Bän bilerim, dädu. Neçinki biz oldu kaç yıl sıra vardı mamuylan Çadıra gideriz, Hederlez yortusuna. Biz dä mamuylan gideriz. Orada o kadar meraklı geçer bu yortu, türlü oyunnar, yarışmalar olêr. Bän dä çalışêrım kaçırmamaa bu yortuyu. Neçinki orada çok türlü imeklär yapêrlar. Bän dä reţeptleri yazêrım. Bak, sän işidersin mi, Kelepircik? Bu var büük neporядок. Biz seninnän büük işlär kaçırmışık. Bizi neçinsä Çadıra almêêrlar. Hederlez yortusu yaklaşêr, Filçu. Bu yıl biz seninnän ilk orada olacez. Hederlez yortusu bana deyni dä bir derin, maanalı gün. Ne maanası var, dädu? Hederlez günü bän koyunnarı toplêêrım. Herkezi, kimdä var koyun, kıra çıkarêr bu günü. Bu gündän beeri sizdä çekeder жизнь малина. Maf! Käämil işin var, Çiçu. Sän kim ne, bütün yaz bulgur iyersin. İyerim, Kelepircik, ama diil bütün yaz. Hey, siz ne kadar o bulgur için laf yaptınız, benim şansora aazım sulanêr. Benim dä. Açan o kadar aazınız sulanêr, haydi gidelim bizä. Maliniz büün taman bulgur neetlenärdi yapmaa. Oh, te bu te ii bir haber. Gidelim. Vau! Zaman hayır olsun, mali. Hem kolay gelä, mali. Hayır olsun sizin dä zamanınız, ayolcuklarım. Hem dä saa olunuz. Buyurun kolaya. Vau! Biz bütün kuşkuyuz. Annadın hem gösterin, nicä bulgur pişer. Ama unutmayın bitkidä doyurmaa da. Vau! Burada bir diktofonnan işi yapmadık. Burada lääzım kamera. Bän koyacam hepsini sırasınca. Dädunuz da annadacek. Siz dä olunuz dikkat, bolay bişey kaçırmayarsınız. Dädu, ama alatlama, zerä Kalinkacık yazmaa isteer. Bulgurun reţepti benim kiyadımda duracek en ilk erdä. Bän tam ölä dä düşünärdim, Kalinacık. Kurban bulguruna deyni kesiler sade erkek hayvan. Kıyêrız ceerleri ufak da katêrız bulgurlan. Kaurdêrız biraz suan, sora hepsini bilä katêrız, tuzlêêrız, kokulêêrız da erleştireriz çüvenä. Sora paklêêrız bir-iki baa çıbıı. O çıbıkları erleştireriz bulgurun üstünä. Dizeriz yaanı çıbıkların üstünä, çünkü yaanı pişsin üstündä da o takım o dadını verer bulgura. Kapaklêêrız, daatêrız fırına. Aman da ne gözäl kokular geler şu öndän. Taa çok mu beklemää bu bulguru? Bän biläydim, ani bu kadar oya bu bulgur pişecek şindiyä kadar, yapacıydım zakaz bir-iki porţiya suşi. Kimä ne, Kelepirciksä, nicä te o aaç tauk, düşündä hep iyem görer. Ne, Kelepircik, nicä bulgur? Suşilerdän taa mı datlı? Ne sän? Suşilar yanda da durmamış.